Kon ureuëng nyang peuteupat konflik beureukan, kon ureuëng muprang. Ureuëng muprang hana geupeuteupat lé, sabab ka dimenyerah padum droe ureuëng. Ha? Meunyoe tatanyong uroe nyoe, amdeh pakon hana diundang tim negosiator Aceh nyang di Aceh? Ka mantong na padum-padum droe treuk kan? Pakon hana diundang ureuëng muprang lom saboh fakta? Oleh meunan cit sipa-i. Pakon hana diundang jenderal-jenderal nyang pernah timbak ureuëng Aceh? Nyoe nyang muprang ureuëng laén, nyang peuteupat seminar ureuëng laén, jadi hana meulakai tu. Kan oleh nyan dipeugah konsep untuk seakan-akan ureuëng Aceh nyan sampai 2045 harus seutôt pembangunan Indonesia. Keputusan jih. Itulah demi Allah. Demi Allah, demi Indonesia, demi Aceh. Na jih ikrar lagée nyan. Soe peugah nyan, meunyoe kon jén kuput nyoe keu lôn. Jadi bék gara-gara awaknyan dia mita ampeuen takue, dia mita ampeuen pruet, dia dagang darah ureuëng Aceh, ya peubloe darah ureuëng Aceh, ya peubloe nyawöng ureuëng Aceh. Nyan hanjeuet, hanjeuet tateurimong. Om, ilôn na lôn, ina hana lôn bateueng, na lôn deungoe saja peue peugah. Sabab meunyoe tatamong tabi pendapat, persis lagée taya nyoe, taya ganggu ceurapée ngon uleue peugah rapat. Sabab ceurapée ngon uleue peugah rapat jih. Watée peuputoh rapat mandua hana seuneulheueh, pakon? Hana tom deungoe kan? Hai rapat uleue ngon ceurapée. Ipeugah lé ceurapée, bak trieng lam paya nyan bék neupinah. Ha, ipeugah lé uleue payah neupinah. Man pajan gla? Kecuali sabab na kepentingan mandua. Jadi hana gla. Ha, jadi bék tapeuteupat ceurapée ngon uleue ketika tapinah umpung bak trieng atau bak trieng lam paya. Nyan uroe nyoe kan tatarik kesimpulan. Awaknyan dipeudeuh-peudeuh mantong eksis, padahai hana lé. Jadi poin jih nyang jeuet lôn peutrok bak ureuëng droeneuh. Geutanyoe nyoe hana lé istilah tasurot. Dan mandum generasi bak thon 2025 nyoe, peusaboh droe mandum, bék jak deungoe lé hikayat-hikayat ceurapée ngon uleue, bék pinah uram trieng jih di dalam lampôh geutanyoe. Bila peureulée meunyoe teuh balon, cara pinah keupeue lôn peugah bak ureuëng droe. Na ureuëng pinah kadang geucah, na ureuëng kadang geumé minyeuk, na ureuëng kadang na cara maséng-maséng kan. Nyan meuwoe treuk bak pimpinan. Meunan ilée jeuet lôn peutrok, bék sempat wilayah dan kedaulatan Aceh nyan jeuet keu teumpat ceurapée manök dan uleue manök. Meunan ilée. Tetap semangat dan istiqamah, wajéb talawan ceurapée dan uleue manök di Aceh nyan.